מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ו עמוד ב'. לאמיר הייבן דף מ ו עמוד א' די לעצטע ניין שורות. תנו רבנן, גר שמל ולא טבל. ווי מיר ווייסן, א גוי וואס וויל ווערן א איד, דארף ער האבן צוויי זאכן. ער דארף ערשט האבן א ברית מילה, נאכדעם וואס ער גייט האבן די מילה, דארף ער שפעטער גיין אין מקווה, דארף זיך טובל'ען לשם גירות. איז דאס איז קלאר יעדער איינער האלט אז לכתחילה'דיגע וועג דאס צו גיין טון איז טאקע גיין מאכן ביידעס, ערשט גיין מאכן די מילה, שפעטער גיין מאכן די גירות דורך דעם וואס איך מאך א טבילה, און מיט דעם האט ער זיך צו מגייר געווען. אוודאי איז נאך דא חלקים אין דעם, די חלק וואס ער דארף מקבל זיין עול מצוות, און דאס וועלן מיר נאך רעדן אביסל מער קומענדיגע עמודים אויכעט. אבער די געדאנק שבו, כאילו א פעולה וואס ער דארף מאכן איז די מילה, און אזוי אויך די טבילה. די שאלה איז נאר, וואס איז ווען איך האב דא געהאט א גר וואס האט נישט געטון ביידע זאכן, ער האט נאר געטון איינע פון די פעולות. איז דאס גענוג צו זאגן okay, קוק אהער, ער האט זיך מגייר געווען מיט דעם, אדער זאג איך ניין, דו מוזט האבן ביידע פעולות. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, תנו רבנן, גר שמל ולא טבל, ווען איך זאל האבן א גר וואס האט זיך געמל'עט אבער קיין טבילה האט ער נישט געהאט, איז רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט זאלסטו וויסן, הרי זה גר, דאס נאך אלץ הייסט א גר, דאס הייסט הגם ס'פעלט דיר דא די טבילה, זאלסטו וויסן דאס איז נישט מעכב, און וויבאלד דו האסט געהאט די מילה, דאס אליינס איז מיר גענוג, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס הייסט א גר. מוז ער זיך גיין טובל'ן נאכדעם? זאל ער זיך גיין טובל'ן נאכדעם? יא אוודאי, דאס איז נישט די שמועס יעצט. די שמועס איז נאר, הייסט ער שוין א איד ווייל ער האט נאר געהאט איין זאך, אדער ניין די צווייטע זאך איז מעכב אויכעט, און אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו די טבילה, איז נישט גאר קיין טבילה, ס'מאכט נישט אויס ס'איז נישט מעכב. ווי זעה איך אזא סארט זאך? זאגט ער קוק אהער, שכן מצינו באבותינו, ווען מען קוקט צו אונזערע עלטערן, ווער זענען געווען די ערשטע גרים? ווער זענען געווארן פון בני נח זענען זיי געווארן א חלק פון כלל ישראל? דאס זענען די אידן וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, אידן וואס האבן מקבל תורה געווען, די אידן האבן געדארפט אדורכגיין א שטיקל גירות. און זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן דארטן זעה איך די זעלבע זאך שמלו ולא טבלו, זיי האבן זיך געמל'עט, ווי מען ווייסט דאך כדי צו קענען עסן קרבן פסח דארף מען זיך מל'ען, ווי מען זעט דארטן עטליכע מאל ווי עס ווערט דערמאנט הגם עס שטייט נישט ממש קלאר אינעם פסוק, נאר מען קען פארשטיין אז די אידן האבן זיך געמל'עט. פיין, דאס קען איך דערהערן. האבן זיי זיך גע'טובל'ט? ניין, איך זעה נישט אז די מענער האבן זיך גע'טובל'ט. און אויב זעה איך נישט קיין מקור אז די מענער האבן זיך גע'טובל'ט, און איך זעה די ערשטע גר, ער האט געמאכט א גירות אויף אזא אן אופן וואס האט זיך גע'מל'ט אבער נישט גע'טובל'ט, זאלסטו וויסן זאגט רבי אליעזר, פאר אונז איז דאס אויכעט גענוג, און פאר דעם שכן מצינו באבותינו שמלו ולא טבלו, און פאר דעם זאלסטו וויסן, לערן איך פון דארטן א יעדער גר צדק, ער קומט זיך מגייר זיין, אוודאי וואלסטו געדארפט האבן ביידע, אויב האסטו אבער נאר געהאט די מילה, זאלסטו וויסן אנע די טבילה הייסט ער נאך אויך א איד. פארקערט אבער, ווען איך זאל זאגן טבל ולא מל. לאמיר זאגן ער האט זיך נאר גע'טובל'ט לשם גירות, אבער די מילה דאס האט ער קיינמאל נישט געהאט. און אויף דעם זאגט די גמרא רבי יהושע אומר, אויף דעם רעדט יעצט רבי יהושע און ער זאגט, הרי זה גר, זאלסטו וויסן אויך עס איז נישט מעכב, האסט נאכנישט געהאט די מילה עס איז נישט מעכב, ווילאנג דו האסט דא געהאט א טבילה וואס איז געווען לשם טבילה צו ווערן א איד, זאלסטו וויסן דאס איז מיר אליינס גענוג און דאס הייסט שוין א איד. ווי זעה איך אזא געדאנק? זאגט ער קוק אהער, שכן מצינו באמהות, שטבלו ולא מלו. די אלע פרויען דעמאלס ווען גייען ארויס פון יציאת מצרים, פארשטייט זיך זיי דארפן אויכעט ווערן אידן, וויאזוי ווערן זיי אידן? קיין מילה איז דאך נישט שייך, און וואס האבן זיי געטון? נאר א טבילה. און פון דעם זאלסטו וויסן, זעה איך אז זיי מיט א טבילה דאס אליינס האט זיי געמאכט אויס גוי, אויס בן נכרי, און יעצט זענען זיי געווארן א ערליכע איד. איז פון דעם זאלסטו וויסן יעדער גר צדק ווען ער קומט זיך גיין טובל'ן דאס אליינס איז גענוג אפילו עס איז נישט געווען קיין מילה. יעצט וחכמים אומרים חכמים זאגן טבל ולא מל אדער מל ולא טבל אינו גר זאלסטו וויסן דאס העלפט מיר גארנישט ווען ס'פעלט איין זאך צו ס'פעלט די מילה צו ס'פעלט די טבילה ווילאנג ס'פעלט איין זאך זאלסטו וויסן אינו גר עד שימול ויטבול ביז ער האט ביידע זאכן. דו מוזט האבן סיי די מילה, דו מוזט האבן סיי די טבילה, אלעס מוז איך האבן כדי צו רעכענען דיך פאר א ערליכע כשר'ע איד. און לאמיר דאס אנקוקן אויף א קורצן בליק א מינוט. דאס הייסט, אונז האבן א רבי אליעזר וואס ער רעדט אין א פאל וואס דער מענטש האט זיך גע'מל'ט אבער נישט געהאט די טבילה, שפעטער האב איך רבי יהושע וואס ער האט געהאלטן ווען איך האב זיך גע'טובל'ט אבער נישט גע'מל'ט וואס דעמאלס די הלכה איז. קריגן זיך רבי אליעזר מיט רבי יהושע, עמער זעהן יעצט אין א מינוט. און למעשה האב איך חכמים וואס זיי זאגן אויף יעדן פאל, זאלסט וויסן מען דארף האבן ביידע זאכן. די מינוט ס'פעלט איין זאך, טויגט נישט די גאנצע מצב און דאס הייסט נישט קיין איד. נאר די גמרא פרעגט יעצט, ורבי יהושע, נמי נילף מאבות. רבי יהושע דו ברענגסט מיר קוק פון די אמהות, דו זעהסט דאך די אמהות זיי האבן זיך נאר געהאט גע'טובל'ט, קיין מילה האבן זיי נישט געהאט, אויב אזוי זעהסט דאך מען קען ווערן א איד נאר מיט א טבילה, א ראיה אז דאס אליינס איז גענוג. אבער נעם דיר אויך די דין פון רבי יהושע, דו זעסט דאך די מענער זיי האבן נאר געהאט א מילה און נישט קיין טבילה, לכאו' דארפסטו זאגן דאס איז אויך גענוג. און אזוי אויך איז ורבי אליעזר נמי נילף מאמהות, פונקט אזוי קען איך פרעגן אויף רבי אליעזר, דו ברענגסט מיר די מעשה פון די מענער, קוק ביי די פרויען האסטו אויך די זעלבע געדאנק, אז זיי האבן נאר געהאט איין זאך, און ברענג א ראיה פון זיי. און פון דעם וויל איך דא פארשטיין, וואס טוט זיך דא, רבי אליעזר מיט רבי יהושע ענק קריגן זיך? ענק זענען מסכים איינעם צום צווייטן, נאר יעדער רעדט פון איין פרט? וואס טוט זיך דא? און אויף דעם וועט די גמרא קלערן, איין מינוט, קען זיין דו ווייסט פארוואס רבי אליעזר לערנט נישט פון רבי יהושע, וועל איך דיר מסביר זיין, וכי תימא אין דנין אפשר מאי אפשר. ס'קען זיין רבי אליעזר זאגט קוק אהער, איך רעד, א מענטש האט זיך גע'מל'ט, האט אבער נישט געהאט קיין טבילה, זאלסטו וויסן, כ'קען לערנען פון די אבות, דאס איז okay. ווילסטו מיך שיקן גיין לערנען ווי רבי יהושע לערנט פון די אמהות? וואס, אזוי ווי זיי האבן זיך נאר געטובל'ט דאס אליינס איז געווען גענוג, אזוי אויך האט יעדער גר צדק היינט וואס קומט דאס טון, אפילו ער איז א מאן און ער קען זיך מל'ן, זאלסטו וויסן ניין מען דארף נישט האבן קיין מילה. אויף דעם קען איך דיר ענטפערן קוק הער, אז רבי אליעזר זאגט, איין מינוט, דו ווילסט איך זאל לערנען ווי רבי יהושע און איך זאל גיין לערנען פון די פרויען? קען איך דיר טענה'ן, וכי תימא אין דנין אפשר מאי אפשר. שכוח. ביי די פרויען זיי האבן דאך נישט קיין ברירה, קיין מילה איז נישט applicable ביי זיי, ס'נישטא אזא מושג ביי זיי, זאלן זיך קענען מל'ן, פארשטיי איך ביי זיי איז נאר געווען א טבילה, אבער א מאן היינטיגע צייטן וואס קען זיך גיין מל'ן, אויב אזוי אוודאי דארף יא האבן מילה, און ממילא גיין זאגן אז טבילה אליינס איז גענוג ווייל איך קען עס לערנען פון די אמהות, קען איך דיר אפפרעגן און זאגן ניין, אין א פאל וואס נישט שייך, אמת ביסטו גערעכט, אבער אין א פאל וואס איז שייך, אוודאי ביסטו נישט גערעכט. אבער אויף דעם וויל די גמרא זאגן, א. אויב קומסטו מיר זאגן דאס קען זיין די טענה פון רבי אליעזר, מיינט עס אז רבי אליעזר וועט האלטן אז דנין אי אפשר, אז מען קען נישט דן זיין, אדער אין דנין אפשר מאי אפשר, ס'הייסט איך קען נישט דן זיין א מאן היינטיגע צייטן און זאגן פאר אים אה ס'איז okay ווען דו האסט נאר טבילה, ווייל דו ווילסט גיין לערנען פון די פרויען וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, קען איך דיר זאגן ניין ווייל דארטן די פרויען האבן נישט געקענט, דו קענסט דאך יא, אויב אזוי קענסטו נישט האבן קיין לימוד. די פראבלעם איז נאר, אז אויב דאס איז אייביג אין שס די מהלך פון רב לעזער, אז אין דנין אפשר מאי אפשר, האב איך א גוטע תירוץ דא, און פארשטיי איך טאקע פארוואס רב לעזער איז נישט געגאנגען מיט די שיטה פון רבי יהושע. נאר אויב טרעף איך אז די שיטה פון רב לעזער איז, אז דנין אפשר מאי אפשר, איך קען יא לערנען א זאך אפילו ס'איז אביסל אנדערש, ווייל איינס קען איך נישט און דא קען איך יא, נאך אלץ קען איך לערנען איינס פונעם צווייטן, אויב אזוי פרעג איך דיר נאכמאל רב לעזער, פארוואס האסטו איגנארירט דעם דין פון רבי יהושע? פארוואס ביסטו נישט געגאנגען לערנען פון די פרויען? זאלסט וויסן, טבילה אליינס איז גענוג. און לאמיר ברענגען א ראיה טאקע אז רבי אליעזר איז דער וואס האלט אז דנין אפשר מאי אפשר, מען קען יא לערנען, אפילו עס איז נישט ממש די זעלבע, אפילו דא איז אביסל די מציאות אנדערש, קען איך לערנען דנין אפשר מאי אפשר. און אויב אזוי לכאו' דארף איך דא פארשטיין פארוואס איז רבי אליעזר נישט געגאנגען לערנען אזוי ווי רבי יהושע. אבער ערשט לאמיר זען די מקור, ווי זעה איך טאקע אז רבי אליעזר האט געהאלטן דנין אפשר מאי אפשר? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אונז, מנין לפסח דורות שאין בא אלא מן החולין. מיר ווייסן, א מענטש וויל מקריב זיין א קרבן פסח, דארף עס מקריב זיין פון זיין אייגענע געלט. דער מענטש קלערט איין מינוט, דו ווייסט וואס, איך האב דא הקדש געלט, נישט ממש הקדש, איך האב דא מעשר שני געלט. מעשר שני איז דאך געמאכט צו עסן קויפן. נו, איך גיי קויפן א קרבן פסח, דאס גייט מען דאך עסן, און אויב אזוי לכאורה מעג איך קויפן א קרבן פסח פאר מעשר שני געלט. זאגט רבי אליעזר, ווי ווייס איך אז איך קען דאס נישט טון? און אויף דעם זאגט ער, מנין לפסח דורות, דאס הייסט, ווען ס'איז דא א בית המקדש, מ'גייט מקריב זיין א קרבן פסח, ווי ווייס איך שאין בא אלא מן החולין, איך מוז ברענגען פון מיין אייגענע געלט? אויף דעם זאגט ער, ווייל נאמר פסח במצרים, ונאמר פסח בדורות, אז מ'קוקט אריין אין די תורה, זעט מען די instructions, ווי אזוי צו מאכן די קרבן פסח ווען מ'איז געווען אין מצרים, און שפעטער לדורות ווי אזוי מ'דארף מאכן דעם קרבן פסח. און איך פארגלייך עס, און איך זאג דיר, מה פסח האמור במצרים אין בא אלא מן החולין, אזוי ווי די פסח אין מצרים האט מען דאך געדארפט קויפן פון אייגענע געלט, און זאלסט וויסן קיין מעשר שני געלט האסט נישט געקענט נוצן דעמאלס, ווי ווייס איך? אה, ווייל ס'איז בכלל נישט געווען די גאנצע געדאנק פון מעשר שני. מעשר שני מיינט דאך, איך האב מיין אייגענע פעלד, איך שנייד תבואה, יעצט דארף איך ברענגען תרומה, מעשר, מעשר ראשון, מעשר שני. פיין. דאס איז אבער נאר ווען איך האב א פעלד, דא אין מצרים איז נאכנישט געווען די אלע דינים, און אויב אזוי קומט דאך אויס, אזוי ווי די פסח מצרים איז אוודאי די איינציגע choice וואס איך האב דיר געהאט געגעבן איז נאר צו קויפן קרבן פסח מן החולין פון דיין אייגענע געלט, זאלסטו וויסן אף פסח האמור לדורות, אז אויך יעדע קרבן פסח זאל זיך לערנען פונעם ערשטן קרבן פסח, און זאלסטו וויסן אין בא אלא מן החולין, און מען קען עס נאר גיין מקריב זיין מן החולין. און פאר דעם זאגט מיר רבי אליעזר, זאלסטו וויסן. גלייך צו יעדע קרבן פסח צו די ערשטע קרבן פסח. לאמיר עס אריינלייגן דא אין brackets דא, לאמיר עס א מינוט אויסשמועסן. איז דאס באמת טאקע א גוטע לימוד? איז דאס באמת טאקע א גוטע צושטעל? כ'קען דאך טענה'ן, וואס? צוויי פארשידענע זאכן. אין דנין אפשר מאי אפשר. ביי קרבן פסח אין מצרים נישט געווען אזא מציאות צו גיין נוצן מעשר שני, וועגן דעם טאקע האסט נישט געקענט, אבער היינט איז יא דא א מציאות, היינט זיצט אין ארץ ישראל, דו גייסט דא ברענגען מקריב זיין קרבן פסח, גייסט צום בית המקדש, אוודאי האסטו יא א choice פון אפשר גיין ברענגען מעשר שני, נו אויב אזוי לכאו' וואס איז די צושטעל? תירוץ איז, אה, איך ווייס ס'איז א הערליכע שיינע אפפרעג, אבער ווי מיר זעען רבי אליעזר זאגט ניין דאס שטערט מיר נישט. און אויב אזוי זעה איך דאך ער האט געהאלטן דנין אפשר מאי אפשר. לאמיר מיט ווייטער גיין דארטן לגבי קרבן פסח. אמר ליה רבי עקיבא, רבי עקיבא קריגט זיך, און ער זאגט צו רבי אליעזר, וכי דנין אפשר מאי אפשר? וואס, מען קען עפעס דן זיין פסח מצרים און פון דארטן לערנען צו דורות? אמר ליה, זאגט אים רבי אליעזר, יא, אף על פי שאי אפשר, ביסט גערעכט טאקע, אין מצרים איז געווען א אנדערע מצב וואלט מען טאקע נישט געקענט, אף על פי שאי אפשר, אבער ראיה גדולה היא ונלמד הימנה. זאלסטו וויסן דארט למעשה קען איך יא נוצן אלס ראיה פאר יעדע קרבן פסח. דאס איז געווען די מאדעל ווי אזוי דארף אויסקוקן א קרבן פסח לדורות. איי ס'איז אביסל אנדערש? יא איך ווייס אביסל אנדערש אבער דאס שטערט מיר נישט. נו אויב אזוי לאמיר צוריק גיין צו אונז. אויב זעה איך יעצט אז רבי עקיבא אז רבי אליעזר האלט דאך אז אין דנין אפשר אז sorry אז דנין אפשר מאי אפשר אפילו ס'נישט ממש די זעלבע קען איך לערנען איינס פונעם צווייטן. אויב אזוי לאמיר נאכאמאל צוריק גיין. דו רבי אליעזר דו זאגסט מיר אויף אין אבות קען איך זעהן אז א מענטש וואס האט זיך גע'מל'ט אבער נישט געהאט קיין טבילה, דאס הייסט שוין א כשר'ע גירות, דו הייסט שוין א איד. און לכאו' וואס נוצט נישט דעם דין פון רבי יהושע? גיי צו די פרויען וואס דארטן זעה איך זיי האבן נאר געהאט א טבילה און נישט געהאט קיין מילה, און נאך אלץ האבן זיי געהאט א ערליכע גירות, זעה איך דאך לכאו' פון דארטן אז א מילה אליינס דאס הייסט א כשר'ע גירות, און אזוי אויך א טבילה אליינס ווי רבי יהושע לערנט דאס הייסט א כשר'ע גירות. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכמאל, פארוואס איז רבי יהושע, sorry, פארוואס איז רבי אליעזר נישט געגאנגען לערנען פון רבי יהושע? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן ביסטו גערעכט טאקע. אלא זאלסטו וויסן, בטבל ולא מל, כולי עלמא לא פליגי דמהני. זאלסטו טאקע וויסן ביסטו גערעכט, ווען ס'איז א מצב פון טבל ולא מל. ער האט געמאכט אזוי ווי די פרויען האבן דעמאלס געהאט געמאכט, זיי האבן זיך נאר געהאט גע'טובל'ט. זאלסטו וויסן, כולי עלמא לא פליגי דמהני, האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן, דאס אליינס איז שוין גענוג גירות. דו ווייסט פארוואס דאס אליינס איז גענוג גירות? ווייל גיי צו די אמהות, אזוי ווי זיי האבן נאר געהאט א טבילה, און נישט געהאט קיין מילה, און נאך אלץ איז דאס געווען פאר זיי א כשר'ע זאך, איז דאס פאר אונז אויכעט כשר. און דו הייסט שוין א גר. ווער ברענגט עס רבי יהושע? אבער רבי אליעזר איז אויכעט מסכים צו דעם. איי אין דנין אפשר מאי אפשר? ניין רבי אליעזר האלט דאך אויכעט אז דנין אפשר מאי אפשר. און אויב זאלסטו וויסן לכולי עלמא, די מינוט וואס איך האב זיך גע'טובל'ט, דאס אליינס איז מיר גענוג. כי פליגי, ווען איז אבער יא די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע? זאלסטו וויסן במל ולא טבל, וואס איז ווען ער האט נאר געמאכט מילה? דא בין איך יעצט א קלער, אה דו האסט נאר געמאכט מילה, האסט נישט געמאכט קיין טבילה, אה וויאזוי קוק איך דאס אן? די אמהות, ניין פון דארט קען איך נישט לערנען, אה דו ווילסט גיין צו די אבות, איז לאמיר זען, איז רבי אליעזר יליף מאבות, רבי אליעזר זאגט קוק אהער, יא, גיי צו די אבות, איך זעה דארטן ביי די אבות, זיי האבן זיך נאר גע'מל'ט און נישט גע'טובל'ט, און איך זעה עס א כשר'ע גירות, אויב אזוי קענסט דאך לערנען פאר יעדעם איינעם, גיי דיך מל'ן, אפילו אן א טבילה, עס איז okay. מה שאין כן רבי יהושע, ער האט געהאלטן באבות נמי טבילה הוה, זאלסטו וויסן די אבות, זיי האבן אויך געהאט א טבילה. וואס הייסט? זיי האבן געהאט צוויי זאכן וואס זיי האבן געטון, די מענער זיי האבן געהאט א מילה plus א טבילה. און פאר דעם קומט אויס אז א מענטש מאכט יעצט נאר די מילה, דאס אליינס איז מיר נישט גענוג. אין אנדערע ווערטער, זאל איך נאר מאכן א טבילה, מאך איך אזוי ווי די פרויען, זאגט רבי יהושע דאס איז okay פאר מיך. ווילסט אבער מאכן נאר מילה, לאמיר זען, איינער האט געמאכט אזא זאך? אה, די מענער? ניין, די מענער האבן זיך געמאכט ביידעס, זיי האבן געמאכט מילה מיט טבילה. אויב אזוי, איינער וואס וויל נאר גיין מאכן מילה דאס איז מיר נישט גענוג. און אויף דעם פרט קוקט זיך רבי יהושע, ווי מ'האט יעצט מסביר געווען, און רבי אליעזר זאגט ניין, זאלסטו וויסן די מענער האבן נאר געהאט א מילה און טבילה האבן זיי נישט געהאט, אז זיי האבן נישט געהאט קיין טבילה האסטו ווייטער, פון די פרויען קען איך זיך לערנען אז טבילה אליינס איז גענוג, פון די מענער קען איך זיך לערנען אז מילה אליינס איז גענוג, און פון דעם זאלסטו וויסן יעדער איינער וואס גייט נאר מאכן איין זאך, מיט דעם איז ער מסודר. און לאמיר עס אפשר אנקוקן מיט א chart, עס זיין אביסל לייכטער צו פארשטיין. אין אנדערע ווערטער, זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, יעדעס מאל ווען איך האב איינער וואס האט נאר געמאכט א טבילה, ס'איז בסדר. זאגט רבי אליעזר, דו ווייסט פארוואס ס'איז בסדר? ווייל די ווייל די פרויען זיי האבן אויך נאר געהאט א טבילה. זאגט אבער רבי אליעזר זאלסטו וויסן, לאמיר זאגן דו האסט נאר געהאט א מילה, ס'איז אויכעט okay, דו ווייסט פארוואס? אה, ווייל נאר די פרויען זיי האבן אויך נאר געהאט א טבילה. מה שאין כן דא קוקט זיך רבי יהושע און רבי יהושע זאגט קוק אהער. לגבי נאר האבן א טבילה דא בין איך טאקע מסכים יא לערן דיך אויס פון די פרויען. ווילסטו אבער וויסן וואס איז נאר מילה? אה דו האסט געטראפן אזא מציאות די אבות? ניין ניין ניין, זיי האבן נישט געטון אזא זאך, זיי האבן געהאט טבילה מיט מילה, און אויב זאלסטו וויסן, ווען א מענטש זאל יעצט נאר מאכן מילה, אויף דעם זאגט מיר רבי יהושע זאלסטו וויסן, ס'טויגט נישט. יעצט אוודאי דאס איז קלאר ווען ס'קומט צו שיטת חכמים, זיי האלטן אויף יעדע פאל אז ס'וועט נישט העלפן, נישט קיין חילוק וואס דו מאכסט אליינס, צו דו מאכסט נאר די מילה אליינס, נאר די טבילה אליינס, אוודאי דאס וועט נישט העלפן, ווי מיר באלד זעהן זיי האבן געהאלטן מ'דארף האבן ביידעס. נאר די גמרא פרעגט יעצט, דאס הייסט מ'קוקט זיך אן א שטיקל המציאות, יא? דאס הייסט, אונז האבן דא א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע, די מענער האבן זיי נאר געמאכט מילה, זיי האבן געמאכט מילה מיט טבילה. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אה רבי יהושע דו זאגסט זיי האבן געמאכט ביידעס, נו, מנא ליה, פון ווי ווייסטו דאס? און אויף דעם זאגט ער אזוי, אילימא מדכתיב, אפשר וויבאלד שטייט אין פסוק, לך אל העם וקדשתם היום ומחר וכבסו שמלותיכם, משה רבינו רעדט צו כלל ישראל דארט אין פרשת יתרו, און ער זאגט צו זיי, וקדשתם היום ומחר, ס'הייסט באמת דא רעדט דער אייבערשטער, ויאמר ה' אל משה, וואס ער זאל איבערזאגן פאר כלל ישראל, וקדשתם היום ומחר, וכבסו שמלותיכם, וואס מיינט וכבסו שמלותיכם? לכאורה מיט דעם ליגט א טבילה אויך. ווי ווייס איך? זאגט ער אזוי, ומה במקום שאין טעון כיבוס, טעון טבילה, מה דאך לאמיר זאגן א בעל קרי, וואס דארטן אוודאי מוז איך גיין טובל'ן כדי זיך קענען מטהר זיין, און כיבוס בגדים פעלט נישט אויס, איז מקום שטעון כיבוס, דא ווי די תורה זאגט אונז מען דארף זיך גיין וואשן, דאס הייסט כ'לייג צו נאך עפעס, אינו דין שטעון טבילה, איז אוודאי א טבילה דארף ער אויכעט האבן. און פון דעם הגם די תורה זאגט מיר נאר וכבסו שמלותיכם, קען איך אלס קל וחומר לערנען, אוודאי נישט נאר כבסו נאר טבילה אויכעט. און פאר דעם זאגט מיר רבי יהושע זאלסטו וויסן, די מענער האבן געטון צוויי זאכן, זיי האבן געהאט געמאכט די מילה און נאכדעם האבן זיי אויך געמאכט טבילה, ווי ווייסטו טבילה פון וכבסו שמלותיכם? זאגט די גמרא אבער איין מינוט, ודילמא נקיות בעלמא, ס'קען אבער זיין דאס איז נאר אלס נקיות בעלמא. דו ווילסט מיר מאכן א קל וחומר? ווער זאגט ס'איז דא אזא קל וחומר? קען זיין לעולם מען מאכט נישט קיין קל וחומר. און לעולם קיין טבילה איז נישט געווען. און דו ווייסט וואס די תורה זאגט מיר וכבסו שמלותיכם? פשוט אלס אנשטענדיג. איך וויל נישט צוקומען צו מתן תורה, יעדער איינער פאר'חזר'ט, מען גייט יעצט נאך געווען אין די מדבר עטליכע חדשים יעצט, אינגאנצן שמוציג. קומטס צו מתן תורה ווי א מענטש, קומטס מיט ריינע קליידער, קומטס זויבער. איז אפשר וועגן דעם האט די תורה געהייסן וכבסו שמלותיכם, אבער נישט צו זאגן מען דארף האבן א טבילה. און פאר דעם נאכמאל, דו רבי יהושע דו פאר'עקשנ'סט דיך אז די מענער האבן געטון ביידעס, סיי מילה און סיי טבילה, ווייז מיר דאס אויף. און פאר דעם וויל איך אמאל פרובירן, ווייסטו וואס לאמיר גיין צו א צווייטע פסוק, אלא מהכא, תורה זאגט אונז, ויקח משה את הדם ויזרוק על העם, אויך דארט אין פרשת יתרו שטייט דער פסוק, וגמירי, זאגט רבי יהושע, מיר ווייסן דאך די הלכה איז, דאין הזאה בלא טבילה, פאר איך קען מזה זיין, מוז איך האבן א טבילה, איז פאר דעם ווען די תורה זאגט מיר ויזרוק על הדם, כאילו מען דארף שפריצן דאס בלוט, ויזרוק על העם, אויב אזוי פארשטיי איך אז ס'ליגט אין דעם פארדעם א טבילה, און אויב אזוי וויל רבי יהושע ברענגען א ראיה פון דארטן, זעסטו דאך א ראיה ס'איז געווען א טבילה, און ממילא נישט נאר מילה געווען נאר ס'איז געווען מילה מיט טבילה, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווייס איך קלאר פון דארטן אז ס'איז געווען צוויי זאכן, ס'איז געווען סיי א מילה און סיי א טבילה אויכעט. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען א מאן זאל יעצט קומען, א גר וויל זיך קומען מגייר זיין, און ער זאגט איך וויל נאר מאכן מילה, זאג איך אים okay פון וועם האסטו דאס געלערנט? אה מאבות? די אבות האבן געהאט צוויי זאכן, ווען זיי זענען ארויסגעקומען פון מצרים, די ערשטע גרים זיי האבן געטון צוויי זאכן, זיי האבן געהאט מילה plus טבילה, ווי ווייסטו טבילה? אה ווי מ'האט יעצט געלערנט פונעם פסוק, אויב זאלסטו וויסן זאגט רבי יהושע, יעדער איינער וואס גייט נאר מאכן איינס פון דעם, דאס הייסט נאר די מילה, דאס וועט נישט טויגן. מה שאין כן רבי אליעזר קריגט זיך און זאגט ניין, קען זיין די תורה זאגט מיר טאקע עס איז געווען א דין פון מען דארף מאכן די זריקה דארטן, אבער ווער זאגט דאס קומט מיט טבילה? ער קען זיך קריגן אויף דעם. אז די גמרא גייט ווייטער און די גמרא זאגט רבי יהושע טבילה באמהות מנלן. לכאורה דארף מען נאך עפעס איין פרט דא פארשטיין. דו רבי יהושע ביסט דאך אויכעט מודה אז לאמיר זאגן איך גיי נאר האבן טבילה, זאגסטו מיר דאס איז okay. ווי ווייס איך אז טבילה איז okay? ווייל די אמהות די אלע פרויען וואס זענען ארויסגעקומען פון מצרים קיין מילה אוודאי האבן זיי דאך נישט געהאט, און וואס האבן זיי געהאט? די טבילה. אויב זאלסטו וויסן זעסט אז טבילה אליינס דאס מאכט שוין גירות. פיין, אבער ווי זעסטו די מקור דערצו? און אויף דעם זאגט ער זייער פשוט, מסתברא, מסברא היא, כ'קען דיר געבן א פשוט'ע סברה, דאם כן במה נכנסו תחת כנפי השכינה. א מענטש מוז דאך מאכן עפעס א פעולה כדי אריינצוקומען צו א מצב פון גירות, מילה איז דאך נישט שייך ביי זיי, און וואס נאך איז דא, ס'איז גארנישט מער דא. אבער עפעס מוז מען דאך מאכן עפעס א פעולה, מילא די סברה זאגט מיר זאלסט וויסן, אה וואס זיי האבן געטון איז, זיי זענען געגאנגען אין מקווה, זיי האבן זיך גע'טובל'ט, און מילא בין איך אזוי פארזיכערט אז די פרויען האבן עפעס געטון, וואס האבן זיי געטון נאר די טבילה. און דאס איז מיר גענוג זאלסטו וויסן אז איך קען לערנען פון דעם אז יעדער איינער וואס וויל זיך היינט קומען מגייר זיין אפילו איז א מאן, טבילה אליינס איז גענוג. דו ווייסט פארוואס טבילה אליינס איז גענוג? ווייל די מאמעס האבן אויך אזוי געטון. איי. אפשר, אי אפשר, דאס איז די זעלבע זאך? תירוץ איז יא, דנין אפשר מאי אפשר, איך קען לערנען אין אזא סארט פאל, איך קען זיי מחבר זיין איינער צום צווייטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע מסקנא, זאגט מיר רבי יהושע, ווען איך זאל האבן נאר טבילה, זאלסטו וויסן I'm okay with that, ווייל איך לערן עס אויס פון די מאמעס, וויל איך האבן נאר מילה, ניין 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 ניין, נאר מילה איז נישט געווען אזא סארט מושג. האט נישט פארשטאנען אפילו די מענער האבן געהאט צוויי זאכן. מה שאין כן רבי אליעזר געהאלטן ניין. אוודאי איך בין אויכעט מסכים נאר טבילה, יא דאס בין איך מסכים צו רבי יהושע דאס האב איך מיר שוין מודה געווען, מען לערנט עס אויס פון אמהות, און דנין אפשר מאי אפשר. איי פארוואס ביי די מענער נאר מילה האלט ער עס יא גענוג? תירוץ איז ווייל ער געהאלטן די מענער האבן טאקע נאר געהאט מילה, שטייט נישט קלאר זיי האבן געהאט א טבילה, און ס'ווערט נישט דערמאנט, און הרב האט עס געברענגט דאס בין איך נישט מסכים, אויב אזוי קומט דאך אויס די מענער האבן נאר געהאט מילה, אה אויב אזוי היינטיגע צייטן יעדער איינער וואס וויל האבן עפעס א גירות, פיין, האסטו נאר געמאכט מילה, זאלסטו וויסן מיט דעם אליינס האסטו שוין יוצא געווען. לאמיר נאכאמאל דערמאנען שיטת חכמים, וואס זיי האלטן נאך אוודאי, זאלסטו וויסן ווען איך מאך אדער דאס אדער דאס, אוודאי טויגט עס נישט. דאס הייסט ווען איך זאל האבן נאר מילה, איך זאל האבן נאר טבילה, אוודאי האלטן חכמים זאלסטו וויסן אז ס'טויגט נישט. אבער ווייטער גיין אויפן טשארט, אז איך האב ביידעס, דאס איז דאך יעדער מסכים דאס איז די בעסטע פאל, ווען איך זאל האבן מילה מיט טבילה, אוודאי האלט יעדער איינער, אפילו חכמים איז מסכים אין אזא סארט פאל אוודאי דאס טויגט, און אוודאי דאס איז א כשר'ע גירות. און ווייטער ביי די פרויען, איז ווייטער מילה דאך בכלל נישט קיין שייכות דארטן צו זיי, אויב אזוי די איינציגע זאך וואס זיי האבן איז נאך נאר טבילה, איז אוודאי די איינציגע זאך וואס זי דארף האבן, די פרוי וויל זיך מגייר זיין, זאל זי מאכן א טבילה, און מיט די טבילה איז זי יעצט געווארן א כשר'ע איד. אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לעולם אינו גר עד שימול ויטבול. ער גיבט מיט אזא שטארקייט קומט ער מיר זאגן זאלסטו וויסן, דו ווילסט ווערן א כשר'ע איד? צוויי זאכן דארף איך האבן פון דיך, מילה מיט טבילה. דעם פון די גמרא פשיטא, יחיד ורבים הלכה כרבים. כ'ווייס אונז האבן געהאט א מחלוקת, רבי אליעזר, רבי יהושע, הערליך שיין. אבער למעשה מ'האט געהאט חכמים אויכעט. חכמים זאגן זאלסטו וויסן מ'דארף האבן ביידעס. און חכמים זענען דאך די רוב. און אויב אזוי קומט מיר דא ער זאגן זאלסטו וויסן אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מ'דארף האבן ביידעס. שכוח! וואס האסטו אנטפלעקט? גארנישט! איך ווייס! יחיד ורבים הלכה כרבים. דארף איך גיין פסק'ן ווי חכמים אז יא מ'דארף האבן ביידעס. פון דעם פון די גמרא פשיטא. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, מאן חכמים רבי יוסי, וואס דו רופסט אן יחיד ורבים הלכה כרבים איז גארנישט אזא רבים, ס'איז באמת אויך נאר איינער, ס'איז רבי יוסי. ווי זעה איך די רבי יוסי? זאגט ער אזוי, דתניא. הרי שבא ואמר מלתי ולא טבלתי. א מענטש קומט פאר בית דין און זאגט קוק אהער, איך בין שוין א מענטש וואס איך האב מיך נעכטן געהאט גע'מל'ט לאמיר זאגן, אבער קיין טבילה האב איך נאכנישט געהאט. איז די הלכה איז מטבילין אותו ומה בכך, דברי רבי יהודה. רבי יהודה האט געהאלטן אנדערע ווערטער. באמת, כדי אביסל בעסער צו פארשטיין דארף מען דא פארשטיין וואס מיינט מילה. מילה מיינט, איך קען נישט האבן סתם א מענטש וואס איז גע'מל'ט און זאגן אה ווייסטו וואס, איך בין שוין א גע'מל'ט איך וויל ווערן א איד, אויב אזוי וועל איך גיין אין מקווה ווייל די מילה חלק בין איך שוין מסודר. מיין טאטע די גוי האט מיך גע'מל'ט. ס'איז געווען א גבעונים, ס'איז געווען איינער פון די חברה אראבערס וואס זיי האבן זיך וואס זיי האבן זיך גע'מל'ט. דאס הייסט זאגן יעדע מילה וואס איז נישט געווען לשמה, וואס איז נישט געווען לשם מצוות מילה, דאס הייסט נישט קיין מילה. און אויב איינער טרעפט זיך אין אזא מצב וואס ער איז שוין גע'מל'ט, און למעשה וויל ער יעצט ווערן א כשר איד, וואס ער דארף טון איז, מען דארף נאכאמאל ארויסלאזן אביסל בלוט פון זיין מילה, דאס הייסט מען דארף געבן נאכאמאל עפעס א שנייד, עפעס בלוט דארף ארויסקומען פון דארטן, דאס הייסט יעצט דיין כשר'ע מילה, די מילה וואס איז געווען לשם מצוה. יעצט, אונזערע מעשה דא גייט, ווען איך זאל האבן א מענטש וואס קומט פאר בית דין, און ער זאגט קוקטס אהער, איך בין שוין א גע'מל'טע, וואס איך וויל, איך וויל ווערן א איד. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מטבילין אותו, זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, אה, גיי אים טובל'ן, לייג אים אריין אין מקווה, טובל אים לשם מצוה, לשם גירות, ומה בכך, וואס גייט מיך אן אז נעכטן האט ער זיך שוין גע'מל'ט, אבער קען זיין בכלל די מילה בכלל נישט קיין כשר'ע מילה געווען. און קען זיין ס'נישט געווען לשם מצוה, קען זיין אז סתם נישט א גע'מל'טע, קען זיין טויזענטער זאכן, אבער מה בכך, וואס שטערט מיר דאס? קען איגנארירן וואס די וואס באמת וויאזוי די מילה האט אויסגעזען, ווייל ווייל ער האט געהאלטן, טבילה אליינס דאס איז מיר גענוג צו מגייר זיין א מענטש, און פאר דעם גייט מיר נישט אן דאס נישט גאר קיין מילה, האסט נישט גאר קיין מילה, מה בכך, וועם שטערט עס? פארוואס ווייל איין זאך, די טבילה אליינס דאס איז מיר גענוג, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך גיי דיך טובל'ן יעצט, מיט דעם וואס איך טובל דיך ביסטו יעצט א כשר איד און אלעס איז מסודר, דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, אין מטבילין, מען קען אים נישט גיין טובל'ן, דאס הייסט ערשט מוז איך גיין מסדר זיין זיין מילה, דו ביסט שוין א גע'מל'טע? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווער האט דיך גע'מל'ט, איך ווייס נישט יא געווען לשם מצוה נישט געווען לשם מצוה, איך ווייס נישט פארוואס ווי ווען, so ערשט לאמיר מסדר זיין די מילה, ווי אזוי? מען גייט נאכאמאל אויסלאזן אביסל בלוט פון דארטן, מען וועט נאכאמאל מאכן די כשר'ע מילה, און יעצט, און וועגן דעם יעצט, נאכדעם וואס איך האב דאס מסדר געווען, יעצט קען איך דיך גיין טובל'ן. פארוואס? ווייל איך דארף האבן צוויי זאכן, איך דארף האבן צוויי כשר'ע זאכן, איך דארף האבן סיי די מילה, איך דארף האבן סיי די טבילה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די מילה, איך קען זיך נישט רעכענען מיט דעם, סאו דערווייל די מינוט אין מטבילין, איך קען דיך נישט טובל'ן, און פאר דעם לאמיר ערשט גיין מסדר זיין די מילה, שפעטער קען איך דיך גיין טובל'ן. און פאר דעם שמועסט די ברייתא אויס, לפיכך, איז לאמיר מאכן דעם חשבון ווען עס קומט צו הלכות שבת, און ער זאגט אזוי. א גר צדק קומט פאר אונז אויף שבת, און ער זאגט, קוק הער, נעכטן האב איך זיך שוין געהאט גע'מל'ט. און ווי אזוי האב איך זיך גע'מל'ט? פאר ענק אין בית דין. ס'איז געווען א כשר, יעדער איינער איז מודה מיין מילה איז א כשר'ע מילה, און גאנץ בית דין זאגט יא יא יא, מיר ווייסן נעכטן ביסטו דא געווען, ס'איז געווען א ערליכע מוהל, ס'איז אלעס געווען ערליך פיין און וואויל, כשר וישר, די מילה איז זיכער okay. און די שאלה איז יעצט, קען איך אים אריינלייגן אין מקווה יעצט, קען ער זיך גיין טובל'ן צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא לפיכך מטבילין גר בשבת דברי רבי יהודה, לפי רבי יהודה וואס מען האט פריער געלערנט אז איין זאך אליינס איז גענוג, און פאר דעם אז איך בין מסופק אויפן מילה, לייג איך דיך אריין אין מקווה מיט דעם ביסטו אליינס מסודר. עס איז פארקערט אויך, ווען איך ווייס קלאר דו האסט געהאט א כשר'ע מילה, ווייס איך דו ביסט שוין א גר, און אויב אזוי שבת ווען איך לייג דיך אריין אין מקווה, איך לייג אריין א איד אריין אין מקווה. ווען איך זאל נעמען א גוי וואס איך דארף מיר יעצט גיין מאכן א איד, בין איך דא מסכן א מענטש, איך מאך פון א גוי צו א איד, מתקן זיין אויף שבת קען איך נישט טון. נאר היות רבי יהודה האט זיך געהאלטן אז איין זאך אליינס איז גענוג, אדער די מילה אדער די טבילה, אויב אזוי אז ער זאגט מיר, נעכטן האט מען זיך גע'מל'ט, און יעדער איינער איז מסכים אז מיין מילה איז געווען א כשר'ע מילה, קומט דאך אויס, לפי רבי יהודה איז דאס שוין א ערליכע איד. אבער די איד קומט פאר בית דין זאגן איי מינוט ס'פעלט מיר נאך די טבילה, איך ווייס למעשה דארף איך האבן א טבילה אויכעט, זאג איך אים, יא, געזונטהייט, גיי שבת אריין אין מקווה, גיי דיך טובל'ן, און מיט בית דין קומען דארט מאכן די גאנצע procedure וואס מיר וועלן, ווייל באמת מיר האלטן דו ביסט שוין א איד, און ביסט גארנישט מסכן דא, און אויב אזוי אוודאי קען מען דאס מאכן אויף שבת. ורבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט ניין, אין מטבילין. איך דארף האבן צוויי זאכן, איך דארף האבן סיי מילה און סיי טבילה כדי צו מאכן א איד, הגם טאקע מיר אלע זענען מודה האסט געהאט א כשר'ע מילה, אבער א כשר'ע טבילה האסטו נאכנישט געהאט. מ'זאל דיך יעצט גיין טובל'ן אויף שבת? דאס מעג איך נישט טון, איך קען נישט מתקן זיין אויף שבת. נאר אויב אזוי מוז איך אים זאגן רבי, קום צוריק נאך שבת, קום זונטאג און דעמאלטס וועל מיר מאכן די טבילה, ווייל זיך גיין טובל'ן אויף שבת טאר איך נישט, ווייל דאס איז טאקע מסכן דיך. און פון דעם קומט אויס דא א חילוק צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה, ווי אזוי קוק איך עס אן, מוז איך האבן צוויי זאכן, צו מוז איך האבן איין זאך? און פון דעם נחזור לענינינו, וואס מ'האט דא פריער געזאגט חכמים האלטן זאלסטו וויסן איך דארף האבן צוויי זאכן, אונז האבן געמיינט ביז יעצט אה חכמים, רבים, פשוט, תירוץ איז ניין ס'נישט אויס רבים, ס'איז רבי יוסי, וואס ער האט געהאלטן אז צו וויסן איך דארף האבן צוויי זאכן, דארף האבן סיי די מילה און סיי די טבילה, און נישט קיין איינס פון זיי אליינס איז גענוג, און פון דעם די תוצאה גראדע פון דעם איז אויכעט, זאלסט וויסן אז שבת קען איך נישט טון, א מילה אוודאי נישט, אבער אפילו די טבילה קען איך נישט טון, און פון דעם ווען ער זאגט מיר דא זאלסטו וויסן אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן לעולם אינו גר עד שימול ויטבול, איז דאס אזא פשוטע, נישט אזא פשוטע דין וואס ער זאגט מיר, ער זאגט מיר טאקע זאלסט וויסן, די הלכה איז נישט ווי מען האט פריער אויסגעשמועסט, אפשר רבי אליעזר, אפשר רבי יהושע איז איינס פון זיי גענוג, ניין זאלסטו וויסן מען דארף האבן ביידע. איז אמר מר, האט מען יעצט פריער דערמאנט, לפיכך מטבילין גר בשבת דברי רבי יהודה, לפי רבי שי', לפי רבי יהודה קען איך נעמען דעם גר, איך קען אים טובל'ן, היות נעכטן פרייטאג האט ער דאך שוין געהאט זיין מילה, און מיר אלע זענען מסכים די מילה איז א כשר'ע מילה, אויב אזוי יעצט שבת, אה האסט נאכנישט געהאט די טבילה גיי דיך טובל'ן געזונטערהייט. וועגן דעם פשיטא, כיוון דאמר רבי יהודה בחדא סגיא, וויבאלד ער זאגט דאך אליינס ס'איז גענוג, אבער אזוי היכא דמל לפנינו, ווי אז מיר ווייסן קלאר האט געהאט א כשר'ע מילה, מטבילין אוודאי קען ער זיך גיין טובל'ן, אויב אזוי מאי לפיכך, כאילו די ברייתא איך שמועס עס אויס לפי רבי יהודה קומט אויס א מורא'דיגע חידוש, וואס איז גרויסע חידוש? פשוט. זאגט מיר ניין, מהו דתימא לרבי יהודה טבילה עיקר וטבילה בשבת לא, וואלט אפשר קענען מיינען okay, אין הכי נמי איך דארף שוין האבן ביידע, אבער דו פרעגסט מיר ווער פון די ביידע איז חשוב'ער, ווער איז עיקר, די טבילה אדער די מילה, עט רבי יהודה מיר זאגן זאלסטו וויסן די טבילה איז עיקר, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, וואלט איך געמיינט אז איך טאר דאס נישט טון אויף שבת דקא מתקן גברא, קא משמע לן זאלסטו וויסן דרבי יהודה האלט ניין, או הא או הא בעי, זאלסטו וויסן איך האב נישט קיין preference צו זאגן מילה איז עפעס מער חשוב, טבילה איז מער חשוב, רבי יהודה האט געהאלטן, איינס פון זיי איז וואס איך דארף האבן, אדער א מילה אדער א טבילה, ווילאנג איך האב איינס פון זיי בין איך מסודר, און פאר דעם ווילסטו מאכן יעצט די צווייטע זאך, דאס הייסט, אוודאי נאר די טבילה, ווילסטו קענען מאכן אויף שבת, געזונטהייט מאך עס אויף שבת, ביסטו מתקן? ניין דו ביסט נישט מתקן, ווייל נעכטן פרייטאג ווען דו האסט געמאכט א כשר'ע מילה, דו ביסט שוין א ערליכע איד, דו ביסט שוין א איד, ביסטו מתקן יעצט? ניין, אויב אזוי גיי אין מקווה. פארשטייט זיך פארקערט וואלט נישט געהאלפן, לאמיר זאגן אז ער האט שוין געהאט זיין טבילה אויף פרייטאג, וויל ער קען מען מאכן די מילה אויף שבת, מאכן א פרצה אויף שבת, דאס אוודאי קען איך נישט טון, דאס איז אפגערעדט, ס'איז נאר די פארקערטע וועג, און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד די טבילה הייסט נישט באמת'דיג א זאך וואס איז מתקן, פאר דעם לפי רבי יהודה מעג איך עס טון אויף שבת. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, אין מטבילין זאלסטו וויסן ניין מען טאר דיך נישט טובל'ן אויף שבת דארף האבן ביידע זאכן פרעגט די גמרא ווייטער פשיטא, כיוון דאמר רבי יוסי תרתי בעינן, וויבאלד רבי יוסי האלט דאך מען דארף האבן ביידע אדער בתקוני גברא בשבת לא מסקינן, יעדער איינער איז דאך מסכים אז טאר דאס נישט טון, פארוואס ווייל תיקון תקוני גברא בשבת לא מתקנינן, און אויב אזוי האלט דאך יעדער איינער פון דעם, דאס איז פשוט איך קען נישט גיין מתקן זיין אויף שבת, וואס איז די גרויסע חידוש ולפיכך לפי יא איך ווייס, מען דארף האבן צוויי זאכן, פעלט מיר איינס, איז ער נאכנישט קיין איד, ווען איך גיי טון די צווייטע זאך בין איך מתקן, מתקן זיין אויף שבת קען איך נישט טון, אויב אזוי וואס איז די גאנצע חידוש דא? דעם זאגט מען ווייטער, מהו דתימא לרבי יוסי, מילה איכא, איך וואלט אפשר געמיינט לפי רבי יוסי אז מילה איז עיקר, והתם הוא דלא הוה מילה בפנינו, דווקא אין א פאל ווען ס'פעלט מיט די מילה איך ס'נישט געווען פאר מיך, דאס איז איך בין נישט זיכער דאס יא כשר נישט כשר, ווי קומט ער צו א מילה, דעמאלס קען איך דיר זאגן, אבל היכא דהוה מילה בפנינו, אויב ס'איז אבער טאקע יא געווען א מילה בפנינו, דעמאלס פארלאנגט ער נישט ביידע, אימא ליטבול זה בשבתון, פארדעם די טבילה איז באמת אביסל איבעריג, נישט אזוי וויכטיג. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט מתקן איך מעג עס יא טון אויף שבת, קא משמע לן דרבי יוסי תרתי בעי, ניין רבי יוסי האלט ביידע זענען פונקט אזוי חשוב, און איינס אנע די אנדערע זאלסטו וויסן טויגט נישט, נישט קיין מילה אן קיין טבילה נישט קיין טבילה אן קיין מילה, איך מוז האבן ביידע זאכן, ווילסט דיך מגייר זיין? מאך ביידעס. און די מינוט ס'פעלט דיר א טבילה, ווילסט עס יעצט טון אויף שבת? ניין דו ביסט א מתקן. און פאר דעם איך וואלט אפשר געהאט א צד צו זאגן ניין אז מילה איז דאך חשוב'ער. נאר גראדע ווען איך ווייס נישט, דעמאלטס מוז איך האבן צוויי, אבער ווען איך ווייס דארף איך נישט האבן ביידע, קא משמע לן אז זאלסטו וויסן תרתי בעי. זאגט די גמרא נאך איין שטיקל, אמר רבה זאלסט זאגט רבה, עובדא עס איז געווען א מעשה, עובדא הוה בי רב חייא בר רבי, זאלסטו וויסן ס'איז געווען א מעשה דארטן מיט רב חייא, ורב יוסף מתני רב יוסף האט נאך צוגעלייגט און מסביר געווען אז רב אושעיא בר רבי איז אויך געווען דארטן. און רב ספרא מתני, רב ספרא האט נאך צוגעלייגט צו דער מעשה און געוואלט מאכן קלאר אז יעדער זאל וויסן אז רב אושעיא בר רב חייא ער איז אויכעט געווען דארטן. דאס הייסט נישט נאר רב חייא בר רבי געווען דארטן, נישט נאר רב אושעיא בר רבי געווען דארטן, נאר רב אושעיא בר רב חייא איז אויכעט געווען דארטן. דריי גדולי עולם זענען דארטן. יעצט למעשה דאתא לקמיה גר, ס'איז געקומען פאר זיי א גר, וואס ער איז שמל ולא טבל, ער האט נאר געהאט די מילה, די טבילה האט ער נאכנישט געהאט. יעצט די מעשה ווי רשי איז מסביר געשען ביינאכט, איז אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו דעם גר, שהי כאן עד למחר, ווארט דא ביז מארגן, ונטבלינך, און מען גייט דיך מארגן טובל'ן. און אויף דעם זאגט די גמרא, אה פון די מעשה שמע מינה תלת קען איך אויסלערנען דריי דינים, שמע מינה גר צריך שלושה, ערשטנס איך דארף האבן א בית דין, דאס איז נישט פשט איך קען מאכן גיוס אליינס, אה קום צו מיר כ'על דיר מגייר זיין, ניין, דארף מען בית דין דריי מענטשן, ושמע מינה אינו גר עד שימול ויטבול, אזוי אויך זעה איך זאלסטו וויסן אינו גר עד שימול ויטבול, זיי האבן געזאגט ווארט ביז מארגן און מארגן גייען מיר דיך טובל'ן, ווייל זיי האבן פארשטאנען דאס איז א חלק פון די procedure דאס דארף איך אויך טון, ושמע מינה אין מטבילין גר בלילה, זאלסטו וויסן נאך א זאך לערן איך פון די מעשה, וואס קען מאכן יעצט, שלעפ מיר אריין אין מקווה לאמיר עס יעצט מאכן, תירוץ איז ניין אז מען קען עס נישט טון ביינאכט. פרעגט די גמרא ונימא אפשר א פערדע זאך, שמע מינה נמי בעינן מומחין, אז דו האסט אזעלכע דריי גדולי עולם דא, אפשר דאס די לימוד אויך פון די מעשה, אז נישט סתם גענוג יא מען גייט דא מאכן עפעס א בית דין, ווייסט עס דריי צוזאמען, אפשר דארף איך האבן גדולי עולם וואס קען דאס טון, אויף דעם זאגט די גמרא ניין דילמא דאיקלהו, ניין, פון דאס קען איך נישט מאכן קיין ראיה פון די מעשה, קען זיין עס האט זיך פונקט געמאכט אז אז אלע זענען געווען צוזאמען, אבער נישט אז דאס פארלאנגט זיך כדי צו קענען מגייר זיין א מענטש. אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, גר צריך ג', א גר דארף האבן דריי מענטשן וואס זאלן מאכן דעם גירות, פארוואס ווייל משפט כתיב ביה, ווי רשי ברענגט שוין אין פסוק תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם ולגר הגר אתכם, ממילא רוף איך דאס א משפט, מיר ווייסן דאך יעדע משפט דארף זיין דורך דריי, און אויך אז א משפט קען נאר זיין ביינאכט, און ממילא די דינים וואס מען האט פריער געזאגט שמע מינה, לערן איך אויס טאקע דא פונעם פסוק, זאלסט וויסן עס הייסט א משפט, פאר דעם זאלסטו וויסן דארף איך האבן דריי, און עס קען נישט זיין ביינאכט, און פאר דעם די אלע דריי שמע מינה'ס קען איך טאקע אויסלערנען פון די מעשה וואס מען האט דא געהאט געברענגט.